Hebrews chapter 4 verse 16 te sabo. Hebrew chapter 4 verse 16 te koise, "Let us then approach," ami khan ahibi, Isor laga anugrah laga singhasan te ami khan confidence pra jabo koise. Kunba translation te boldly, boldness bi koi. Aro kile koile to mohan tai laga daya aro tai laga anugrah pabole mohan lagia time te. Apni khan tai laga anugrah hodai lage na nalage? Apni bhal kam kuribole bi tai laga anugrah lage, apni giri ja time te bi tai laga anugrah lage. Hoi na nohoi? To etu time te ki koise? Apni khan mon dangor, Isor pra koi na nai koile to apni jaile bi kam nohoi, Isor pra koise to. Isor laga anugrah laga singhasan to apni mon dangor kurina jabi koise. Ketia apni lage? Apni Isor laga kam kurile bi anugrah lage, to etu time te bi jabi. Apni Isor laga age te girise, apni galti kurise, apni pap te girise, pap te bi ase, enika time te bi tai laga singhasan te jabi koi ase. Apni etu mercy tu pabole. Aro ketia apni Isor laga anugrah pabo, Isor laga anugrah pra apni ke bhorta kuribo, you can never live in that sin. Apni etu pap te hodai nathakibo. Hoile etu pap pra apni chutkara pabo. Apni etu temptation te giri thaka tu nagire hoi jabo. Apni kuntu apni napari kena thakise, etu pari jabo. Kile koile Isor laga anugrah pra apni ke modot kuribo. Etu karne ami khan ke boldly jabi koise. Mon dangor kurina jabi koise. Amen. Bishi manu tu ki kore, mon dangor kurina Isor logot pratna bi kuribole na. Apni laga biswas te kile apni boldness kuribole napare? Apni Isor ke, Isor to apni ke, apni Isor logot distance thakia nishina feel kore to. Apni Isor ke kile confidence pra jabole napare? Aya, moi to papi manu. Kunba biswasi manu khan to born again hoi jab che, moi to papi manu ase koi to. Aya, moi to papi manu ase ho. Moi to aji bi etu kurise ho. Moi to aji bi thik time pra Bible pura nai ho. Moi aji bi thik time pra pratna kura nai ho. Moi Isor logot jaile to moi laga pratna nahuni dibo hola. Etu laga bhabna pra Satan pra apni ke cholai kena apni ke Isor pra dur loi jai to. Hoile Bible te koise, Isor laga singhasan, anugrah laga singhasan te boldly ahibi koise. Amen. Amen. Aji to moi laga church te, church laga manu khan to olop thanda ase to. Ki hoise? Ki hoise? Kiman jon revival jaise? This. Kiman jon? Iman komti manu ekla jaise. Apni khan to miss korise de. Miss korise. Iman bhal thakise revival. Hoi na nohoi? Moi laga church khan bi jaina praise and worship korise. Moi laga church laga worship team khan bi jaise na ja nai? Kunba tu jai na thakibo pare, time thakia khan tu. Hoi na nohoi? Isor pra kiman dangor dangor kam kurina jaise. Aru etu revival tu ami khan continue kuribo lage etia tu. Tai tu Isor pra tai ke cholaise, Pastor Ankit ke cholaise, apostle ke. Isor pra tai logot tai la dwara ki kuribole sob kuri loise. Etia tu etu mohan ke pass on kurina rakhi dise. Etu mantle tu mohan dhuribo lage. Hoi na nohoi? Hoile apni etu mantle tu apni khan chupchap boile nohobo tu. Etu mantle tu apni khan excitement thakibo lage. Etu mantle tu apni khan fire thakibo lage. Etu fire, etu mantle tu tai Spirit of Faith Church la manu etu lobi, etu lobi nakobo to. Hoile mohan by faith pra etu mantle tu loi kena Isor karne kam age jabo lage. Hoi na nohoi? Amen. Isor la abhishek tu sob bitor te ase. Isor la anointing ami khan sob opor te ase. Hoi na nohoi? Ami khan aji to anugrah la bare te koi ase. Moi Peter la story ekta kobo. Peter to moi na olop khasi kuribole mon jai asile, bishi osor te ase. John chapter 21 verse 5 to 7 te enia koise. Jisu pra, etu tu Jisu tai muri kena uthia piche te ase de, tai muri kena. Aji tu moi la scripture la background iman Sunday school bacha khan nisina iman bhal na. Jisu pra koise, John chapter 21 verse 5 to 7 te tai ki koise? Jisu pra etu tai muri kena uthia piche te ase de. Muri kena uthia piche te koise, Jisu pra tahan ke matise, "Sathi khan, apni khan mas nai apni khan logote?" Jisu tu jui julai na mas julabole rukhi thakise tahan ke. "Apni khan logote mas ekta bi nai?" Tahan nai koise. To etu time te, "Apni khan la jali to right side phale phelabi, apni khan olop pabo," koise. Tahan ketia right side phale tahan jali tu phelaise, mas tu ekdam bhorta, bishi net bi bhangibo nishina paise koise. To etu time te disciple whom Jesus loved, kuntu chela Jisu pra tai ke morom kore, etu pra koise Peter ke, Peter ke koise, "It is the Lord, etu tu Prabhu ase," koise. To tai Prabhu ase koa logo logo, tai Prabhu ase koa logo logo Jisu, Peter to tai la outer garments, tai shirt, rati te tai mas mara manu ase, shirt khuli kena yate bandi dise hola. Tai etu khuli kena lagai kena pani te jump kuri kena Jisu logot sida polai kena jaise koise. Peter tu kile tai jump kuri kena Jisu logot polai kena jaise? Etu answer para na ami khan la life la bishi answer tu answer dibo de etu para, etu question de. Kile ami khan sob bi jane ase Peter para Jisu ke, tai tu Jisu ke najane kona tin bar koise tu tai namora age te. Tin bar koise to, etu tin bar Jisu ke deny kora piche te bi tai Jisu ke dikha logo logo polai kena tai ekla jaise koise etu bi. Polai kena tai first jai kena Jisu ke log korise koise. Tai kila himmat para tai etu loi kena jaise? Ami khan etu ekbar sabole mon jaise. Tin bar tai Jisu ke jana nai koise. Ami khan Luke chapter 22 verse 31 ba 32 enika sabo. Tahan sob bi Jisu para Last Supper tai opor te tahan tala chela khan loina Last Supper kuri thaka time te Jisu para eneka koise, "Simon, Simon, Satan para apni khan sob ke alag kuri dibole demand kuri ase," koise. Hoile bi Peter, "Simon, moi apni karne pratna kuri dise ki moi apni laga biswas nagir, so that your faith, apni laga biswas tu nagiribole moi apni laga biswas karne pratna kuri dise," koise. Apni khan bi bhal pa sabi to etu verse te Jisu para koa nai to ki, "Peter, apni nagiribole moi apni karne pratna kuri dise," koa nai to. "Peter, moi apni karne pratna kuri dise ki apni la biswas nagiribole." Aru etu biswas tu na, kiba ekta pabole la biswas nohoi, tai la biswas Jisu te thakia to nagiribole tai pratna kuri dise koise. Kile koile Jisu jani thakise, Peter tu giribole ase koina tai jani thakise. Peter tu Jisu ke deny kuribole ase jani thaka para tai, aru etu deny kura piche te, apni aru moi hoise koile Jisu ke deny kura piche te kinika kuribo? Apni Jisu ke tin bar najane koi dia piche apni kinika react kuribo? Ami khan olop chutu ekta galti muk pra ekdam moi la maiki ke moi ekta gusa uthi ja piche moi iman bia lage. Kitia to pratna kuribole iman dukh pai na. Just imagine Jisu ke tin bar tai najane koise. Kinika tai Jisu logot jabo para la ase. Hoile bi Jisu pra, tai pra koise, "Moi apni la pratna karne, apni la biswas te nagiribole pratna kuri dise. Aru kitia apni wapas ahibo, apni la dada bhai khan ke apni mon dangor kuri dibi," koise. Jisu to Peter gira bi nagira ki di tai laga vijay ta to tai prophesy kuri dise to. Peter gira bi gira nai de, hoile bi apni kitia wapas ahibo, etu time te apni la dangor, apni la kokai bhai khan ke mon dangor kuri dibi koise. To ami khan sob bi jani ase, mohan etu piche te ki kore Peter pra. Peter to ekdam mohan, moi to Peter la Bible te to clearly Peter la bare te likhia nai, hoile bi historian khan pra koa to Peter to olop short temper nohoile bi olop gusa la manu bi thakise koise. Etu manu khan la history hisab te to. To Peter to, mohan Luke 22:33 te jania, Peter to eneka koise hola, disciples khan borta bohi thakise to. Etu khan sob manu para na apni ke chari kena jaile bi moi apni ke kitia bi chari kena najabo. Tai koise de, "Hey, I am ready to go with you to death." Moi apni logo jail te bi jabole ready ase, muribole bi ready ase koise. To Jisu para ki koise? Peter para koise, Jisu para koise, "Peter, aji murgi hala nokura age de apni tin bar moi ke najane kobo," koise. To hosa bi Peter courtyard bahar te thaka time te tai Isor ke najane koise. Tai jui thapi thaka time te tai Isor ke najane koise. Third time te tai Isor ke jane koa time te tai ki koise? Tai curse tak bi call down korise koise. Mukh para tai ekdam curse tak bi ulai na, "Apni khan ki koi ase ho? Moi etu manu ke bi najane," koise. To etu time te Luke 21 verse 61, 62 te, "The Lord turned and looked straight at Peter," koise. Ekdam etu la situation tu kinika thakibo najane de. Peter para moi Jisu ke najane koina murga hala kura logo Jisu para ghurai kena Peter ke saise koise, sida suku te saise koise. To Peter tu tai yat aise, Isor para tai ke ki koise tu yat aina tai bahar te jaina bia para kandise koise. Tai bishi bia para kandise koise. To etu khan, etu incident hoi ja piche te Peter tu kinika koina tai mon dangor koina Jisu logot jabole parise. Sob disciples para bi tai first nami kena polai polai kena tai ekla Jisu logot jaise. Kile koile Peter tu jani ase, kuntu manu Galilee la etu nodi la tate khara kuri ase, etu manu moi ke kiman bi morom kore koina tai jane to. Tai Jisu ke kiman bi, tai Jisu tai ke kiman bi morom kore koina tai jane. Jisu para, Jisu tu tai Jisu ke bhal pa jane, Jisu para tai ke bhal pa jane, tai polai polai kena Jisu logot jaise to. Kile koile Isor laga, Jisu la morom tu tai jane to, kiman bi tai ke morom. Ta moi la galti te hoile bi, moi tai ke deny kurile bi, etu manu moi ke morom kore ho koina tai polai polai kena jaise. Church, apni aro moi khan na Isor laga morom janibo lage de, ami khan biswas dangor hobo. Apni biswas dangor, apni Isor ke, Isor la morom first najani kena apni kiya mon, Isor ke biswas kuribole paribo? Ami khan salvation napa age para bi salvation lobole bi ami khan Isor la morom first janise to. Isor la anugrah tu ki ase ami khan first janise to. Isor ami khan ke kiman bi morom korise, tai Jisu ke pataise. Itu jania piche te hi mohan Baba Isor ke aru biswas kuribole parise to, Jisu ke biswas kore. Itu nishina, Peter nishina. Ami khan la life te ups and downs. Peter to ki hoise? Tai Isor ke najane koise, Acts chapter 2 te ami khan jaina saise koile, tai khara kori na ki koise? Oi, Israeli manu khan. Oi, Naga manu ase na. Hey, Naga, sorry. Hey, Israel manu khan, Jewish manu khan. Apni khan olop nin lage thaka nishina, bro, olop moi apni khan ke uthabo. Jewish manu khan, apni khan kun Jisu ke cross te marise, aro manu ke di dise, aro kun apni khan Jisu ke muraise? Tai nijor tu tin bar deny korise de, hoile tai ki koise, "Hey, apni khan iman khuta nina, itu boldness tu koti paise, Isor la morom tai jani kena aise to." Aro itu din te tai boldly tai proclaim korise, 3000 manu bachise koise. 3000 manu salvation paise koise. Apni Isor la morom first experience nokori kena, Isor morom ki ase first najani kena, kinga kona apni Jisu la gospel preach koribole paribo? Naparibo to. Apni nijor first experience koribo lage, Isor la morom tu ki ase. Na, Isor la morom, Isor la morom tu na apni ke pap te thakibo dibole mon nai de. Hoi, apni la life te weakness thakibo pare, apni temptation te girishe pare. Hoile bi Isor la morom tu apni ke tate thakibo dibole mon nai, etu karne tai apni ke uthabole mon jai ase. Etu karne tai logo ahibi. Moi 5 minutes nishina extra lobo de church. Over josh te hobo na. Alop notes lamba hoise. Prodigal's lost son. Ekta baba tai duita bacha thakishe. Chutu ula pra tai la baba ke moi la property sob moi ke di dibi. Na, moi la property sob moi ke di dibi. Moi tu town te jabo koise. To tai la property sob loi kena tai town te jaise, tai aish korise, ki korise, sob korise. Last te tai famine itu jaga, itu town te dukh la time aha time te tai la sathi khan sob tai ke chari kena jai dise. To itu time te tai sathi khan tai ke chari kena ja to manu la ghor te jai na tai gahori rukhise koise. Gahori rukhia time te gahori dana tak bi tai iman bhal lagise koise khabole. Aru hoile bi tai enika kurina bishi deri tai la thaka na tai la sense te aise koise tai. Ami khan Luke chapter 15 verse 21 te sabo. Sorry, sorry. Luke chapter 15 verse 17 te, he came to his sense. Tai sense te ahi kena tai koise koise, moi la baba la ghor te tu, moi la baba la nokor khan tu khai kena bi bishi bache koise. Sabi to, tai la baba la ghor te tai la nokor khan tu khai kena bi bishi bache koise. Tai la baba tu kiman bi bhal ase, tai la baba tu kiman bi daya ase, tai la baba tu kiman bi tai la nokor tak bi morom kore, etu tak bi tai sense te aise tu tai. Tai la nokor khan khai kena bi bache koise. Aro moi tu ekta chokra hoi kena Bible tu enka likha nohole tai enka bhabna korise bi pare to. Moi tu ekta chokra hoi kena moi tu enika moi la life tu ase, moi la baba la nokor khan tu kiman bi bhal para tai la life khai kena bi aro bache koise. Tai la baba tu kiman bi bhal ase tai janise. Aro moikhan bi sob bi jani ase. Tai ki koise, moi la baba logote, moi wapas jabo baba logote. Aro moi la baba ke kobo, moi sorgo la age te, apni la age te moi pap korise. Aro moi ke apni la chokra nishina nohoi. Hoile bi apni laga ekta nokor nishina moi ke rakhibi koina. Tai etu kobole practice kori kori kena jai thaka time te, ami khan Luke chapter, ami khan etu jai thaka time te, tai la baba para dur para tai ke dekhise koise. Dur para. Osor te bi aha nai koise, dur para. Matlab tu, baba tu hudai rukhi thakise tu chokra ke. Morning te bi uthi kena moi la chokra tu ahi ase nai ho. Din te bi uthi kena moi la chokra tu ahi ase nai ho. Sam te bi ulai kena moi la chokra dur para. Tai ekdam nijor kena moi tu kira ase. Moi tu ekdam pap korise baba la osor te. Moi tu ekdam nohobo. Moi tu ekdam chutu ase koina tai practice kori kena ahi thaka time te baba para dur para tai ke dekhise. Tai enika ahi thaka time te baba polai kena jaise koise tai logot. Polai kena jai kena tai ke dhurise, Luke chapter 15 verse 21 to 23 enika koise. The son, baba, tai chokra para baba ke koise, moi apni la age te aro sorgo la age te moi pap korise. Aro moi apni la chokra hobole eta tu worthy nai hoise. Tai laga confession tu tai khatam bi nohoa age te tai baba ke map bi manga khatam nohoa age te baba para ki koise? But the father said to his servant, baba para nokor khan ke koise, jai kena bhal kapra ani kena moi la chokra ke dibi koise. Tai la hat te finger te tai la ring dali dibi, aro tai ke sandal lagai dibi. Sobse dangor bhera, ekdam mosto wala bhera ani kena katibi, moikhan celebrate kuribo koise. Apni aro moi la baba Isor tu enika ase. Apni kiman te, kiman apni tai la age te, apni Isor la morom tu na unconditional ase. Apni ba tai ke morom kurile condition dibole napare. Etu nishina, etu story te nishina. Ki koise? Isor para Moses ke koise, apni kote khara kuri ase, etu tu pavitra jaga ase, sandal khulibi koise. Hoile bi etu te ki koise, tai ke sandal lagabo dibi to, tai moi la age te khara kuribole adhikar ase koise. Etu adhikar tu kunba dise? Jisu para dise to apni aro moi ke. Old Testament te sandal khulibi, apni holy place te khara kuri. Etia tu sandal lagai dibi, tai moi laga upasthiti khara kuribole adhikar ase koise. Hallelujah. Etu adhikar tu kunba dise? Jisu Krista para ami khan ke dise to. Satan tu na, etu adhikar ke apni ke dur, apni tu adhikar tu ase hoile bi, apni ke cholabo nadibole na, nijor ke ekdam dur dur loi jai. Hoile apni nijor etu chokra nishina, tai nijor tai ke tai napara hoise, tai nijor tai eku kuribole napara hoise, tai baba logo wapas jaise to. Etu nishina apni aro moi bi baba logo wapas jabo lage. We should run to the Father. Apni galti kura time te, apni kinika thakile bi run to the Father. Apni bhal time te bi Isor logo jabi. Apni la weakness te bi apni Isor logo jabi. He is the one who will set you free. Amen. Apni baba la age te sandal lagai na khara, etu sandal tu ekdam dangor ekta ase de. Tai la presence te khara kuribole right standing dise de Jisu para ami khan ke. Amen. Etu biswas tu na, aji ami kobole mon ja to. Etu biswas tu, moi la actual time khotom hua nai, hoile moi 5 minute advance mangi ase. Etu laga biswas, aji ami biswas la kotha koi thaka tu righteousness by faith la kotha koi ase de. Jisu logote apni biswas thaka tu koi ase. Ami khan Ephesians te armor of God sob manu jane na, Isor la armor, tate ekta armor sabo de. Luke chapter, sorry, Ephesians chapter 6 verse 16 te, YLT translation te enika likhi na ase. Above all, having taken up the shield of the faith. Of the faith koise sabi. Shield, shield tu jane na apni khan larai ja time te arrows khan bachabole. Hoile bi etiya the faith koina ase. Bible te the faith koa tu definite article koi, apni khan bujibo na. Hoile bi Bible te the, kitia the faith la kotha koi, etu tu biswas mangya la biswas, biswas kuri etu saman pabole, healing pabole, etu la biswas koa nai de. Etu by faith, Jisu logote apni kuntu biswas salvation la kurise. Etu by faith, etu la kotha kuri ase, the faith koa tu. To ki koise, Satan pra apni ke etu, apni ke damadam, apni ke Satan pra fiery darts khan maribo koise. Apni tu Isor pra morom nokura hoise, apni tu aji bi tu galti kurise, apni aji bi tu kurise, etu khan sob bachabole tu, etu Jisu logote apni biswas thaka tu kitia bi naharabi koa ase. The faith, apni the faith start kora tu, the faith tu kitia bi naharabi koa ase. Etu shield of the faith, Satan pra apni ke, etu pra apni ke maribole kurile bi apni etu pra, etu biswas pra apni bon kuribi koise. Aru etu biswas tu foundation tu tai la kotha te ase. Amen. Amen. Church, last te ami ekta duita koina kotha koina khotom kuribole mon jai ase. Ami khan sob bi eta bi work in progress manu ase. Kun bi Isor tu ami khan ke kam khotom hua nai eta bi. Bhabna nokuribi, Isor ami khan ke kam khotom hoise bhabna nokuribi. Bible te koise, Ephesians chapter 1 verse 6 te koise, "Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Jesus Christ," koise. Baba Isor pra kuntu kam apni la life te shuru kurise, etu kam to Jisu Krista ke ami khan face to face log napa tak khatam nohobo koise. Matlab to apni tu dunia te thaka tak to apni tabi still work in progress ase. Moi tu kuntu, moi tu kiman etu, moi tu kiman dur tak punchise najane, moi tu kobole napare. Hoile bi moi la life te na, moi ekta area te na, ekdam hoise ola kona, moi la ekta area te Isor pra moi ke loi na complete anise ola bhabna kurile, aro Isor pra moi ke alag area te bi moi ke loi jai. Aro etu khotom hoise ola bhabna kurile, aro alag area te moi ke kam kuribole loi jai. Sob bi Isor pra ami khan la life te kam kuribole la ase. Tai la kam tu khotom hua nai, etu karne apni frustrate nohobi. Aya, moi kile tahan nishina nohoi ho? Kile moi la biswas tu tahan nishina iman dangor dangor nai ho? Etu apni compare nokuribi, apni kam khotom hua nai to. Amen. Isor pra kam kora tu khotom hua nai. Etu kam tu kita tai shuru kurise? Kuntu din apni Jisu Krista ke receive kurise na, etu din te shuru kurise bhabna kuri hoile bi, etu din pra shuru kura nai. Psalms 139:13 to 16 te moi napuribo, time komti ase. Tate ki koise? Isor tu apni ke, apni la ama la pet te nadala ke apni ke jane koise. Hoile bi tai kam shuru kura tu, "You knit me together in my mother's womb." Apni pra moi la ama la pet te moi ke dhalise koise, dhali kena dhalise koise. Etu din pra tai kam shuru kuri ase. Aro aji tak bi tai etu kam tu shuru kuri ase. Amen. Etu kam tu jitia khotom hobo, kuntu din ami khan Jisu ke log pabo, etu din te khotom hobo. Etu karne apni frustrate nohobi. Apni eta manu la piche thaki nishina ase, nohole frustrate nohobi. Isor apni ke kam khotom hua nai to. Hoile bi obedience thakibo lage de. Ami ke kam khotom hua nai kone, Isor la kotha to apni disobey kuri thakile apni dur dur jai jabo. Hoile bi tai la obedience te apni aste aste konai thakibi. Kam to chuli ase eta bi. Aro being confident koise. Being confident to kiti confident hobi koi ase? Apni la kam te confident hobi koa nai. Apni la church attendance te confidence hobi koa nai. Apni nijor apni ke bi confident hobi koa nai. Bible te koa to, "Being confident of this, being confident of this." Ekbar scripture, Philippians chapter 1:6. Philippians 1:6. Being confident, kiti confidence hobi koi ase? Isor pra kuntu kam apni ke bhal kuri ase. Being confident of what? Apni la kam nohoi hoile bi, Isor pra kuntu kam apni la bitor te bhal kuri ase, etu te confidence thakibi koi ase. Tai kam kuri thaka to, Jisu Krista naha tak apni ke etu kam kuri, kuntu din apni Jisu ke dikhibo, etu din apni la kam khotom hobo koise. Amen. Amen. Romans chapter 5 verse 8 te koise. Isor pra ami khan papi thake time te bi tai la morom to ami khan ke demonstrate korise koise. Ami khan apni sapha hoi ja piche te koa nai. Apni thik hoi ja piche te koa nai. Apni papi thaka time te bi Baba apni ke morom kuri kena Jisu ke ami khan karne pathaise koise. Aro next verse te koise, 9 te koise, "Since we have now been justified by the blood of Jesus Christ." Jisu la khun pra ami ke ekdam thik kuri dise. Justified koa to as if you have never sinned. Apni kitia bi pap nokura nishina, Jisu la khun pra apni ke pura sapha kuri dise koise. To ki koise? How much more shall we be saved? Ami khan kiman bi Isor laga gusa pra ami khan bachibo koise. Isor pra pap laga upor te, dunia laga upor te, kiman bi Adam aro Eve pap kura time te, Adam aro Eve giri ja time te, dunia te curse aise. Bimar aise, dukh aise. Etu khan sob laga upor te tai la wrath, Isor la gusa dunia upor te ahi jaise. Etu khan sob to tai Jisu Krista upor te sob phelai dise koise. Etia to Isor to ami khan la upor te kitia bi gusa uthibole naparibo. Etia Bible te koina ase to, God can never be angry at you. Tai kitia bi gusa uthibo naparibo apni. Kile koile tai kiman bi gusa uthibole thakise, sob Jisu upor te gusa uthi dise koise. Etia to Isor apni la upor te gusa uthile to, etu to tai to, Duita kam kuri ase to. Kuntu gusa moi pabole thaka Jisu ke dise aro kinga tai moi ke etu gusa to aro wapas dibo. Etu karne Isor laga morom te apni confident thakibi. Apni khan bhabna kuro, moi etu kotha ania to moi nijor moi banai na. Apni khan Bible puri, bhal para Bible puribi. Moi aji scriptures di kena thaka online te jai na apni meditate kuri tate apni pabo. Isor laga morom apni khan karne kinga dangor ase. Amen. Moi last ekta example koina moi etu khatam kuribo de. Etu example bhal para hunibi. Etu example to moi poila bi koishe na koina moi, I forgot hoile moi kobole, for example, etu duita darwaza ase. Etu door 1 aro etu door 2. Etu door 1 to salvation apni receive kura la, door 2 to apni Jisu ke log pabole la de. Etu duita darwaza ase. Etu first to apni salvation paise, apni bitor te aise, darwaza lock hoise. Apni la purana life khotom, purana manu murise, apni door bitor te aise na. Etia to etu door para apni salvation la door para Jisu ke log pa tak to journey ase to. Journey ase, etu journey te na apni na duita step age jabo pare. Kunba time te tu na tinta step wapas bi ahibo pare de. Hoile apni give up nokuribi. Bible te koise to Proverbs te, dharmikta manu khan to sat bar girile bi uthe koise ta khan to aro. Hoile bi apni dui tinta step jai thakibo, ekta step wapas apni discourage kurina, "Aya, Isor moi ke chari dise na ki ho? Moi to ki hoise na?" Apni biswas te komjor hoile Satan para apni ke tate rakhibo. Apni Jisu logot ek din te jabo piche te, hoile bi apni ke tate rakhibo, apni ke defeated life rakhibo. Apni kitia bi apni la biswas la age life jabole na paribo. Hoile apni pasta step age jabo, 10ta step wapas bi ahibo pare. Hoile bi apni ni jai thakibi, uthibi, Isor ke anugrah mangibi, Isor ke repent kuribi, jai thakibi. Isor ke mafi, forgiveness to ami khan karne Jisu para sob dise koise. Forgiveness to itya manga nohoi de, forgiveness to receive kuribole la ase. Kile koile apni la forgiveness to Jisu para cross te sob kuri dise to, tala finish work te sob ase. Now you have to go and receive that forgiveness. Apni Isor la age te girise, mafi to, etu forgiveness to receive kuribi, aro uthi kena jabi. Ek din te etu ponchibole ase. Hoile bi etu journey te thaka time te apni la life etu dunia depart noha age te, Jisu Krista, Jisu naha age te etu journey jai thaka time te to apni ekdam kunba time te to biswas te ekdam dangor kurina bi jabo pare. Hoile kunba time te to apni duita tinta step bi wapas ahibo pare. Giri jabo hoile apni tate nabuhibi. Uthi kena aro Baba Isor logot jabi. Baba logot polabi koise to. Moi to everyday Baba logot polai. Moi bhal kam kuri, moi la bhal mood te bi Baba logot polai. Kitia ekdam mood bia hoi thaka time te Baba logot polai. Kile koile moi tai logot hi anugrah pabole la ase. Aro tai moi koi to, moi to na ete naha age te bi na, moi la pehchan to moi confirm kurina aise de. Moi Isor la kotha prachar kuribole aise, I came with my identity. Moi Isor ke koise, moi ghor para koise, "I am the righteousness of God in Christ. I am forgiven." Moi olop bi moi la sin conscious, moi la pap la bhabna thakile moi preach kuribole naparo to jane to. Satan para moi ke kobo to, "Tui etu like nai," kobo to, moi jane, "I am the righteousness of God in Christ." Isor para moi ke forgive kurise, moi jani ase, moi Isor la bacha ase, moi tai la identity loi na ahi kena ete khara kuri ase to. Sob bi tai la anugrah para ase. Amen. Apni la life te bi tai la anugrah lage, church. Etu para hodai, hodai tai la anugrah te biswas kuribi. Pap te thakibi koa nai de, apni pap te ase, apni weaknesses te berai ase. Chinta nokoribi, apni Isor logot jaise koile tai apni ke modot kuribo. Apni dukh pai ase koina, apni Isor la morom najani na kitia bi tai Bible bi puribole naparibo, apni dimag te bi nogushibo. Hoile apni Isor ke kiman jane, tai la daya to kiman dangor ase, apni puribi to revelation after revelation hi pabo. Revelation to khali pastor khan, dangor dangor apostles khan ekla napai de. Revelation to apni aro moi bi ghor te hi pabo. Apni kitia Isor la kotha puri kena bujibo, tai para etu kotha likhe, victim minded para napuribi Bible pura time te. Aya, etu theng lengra tu moi ye koi ase hola. Kunba manu na Bible te ekdam victim minded para puri, hoile victor minded para puribi. Vijeta la minded para puribi. Isor para ami ki koi thaka tu sob moi ke morom kora karne koa la ase. Moi ke thik thakibo dibo karne koa la ase. Enika hisab te purise koile na apni hodai revelation pabo. Amen. Isor la morom, tai la daya kitia bi khotom nohoi. Amen. Amen.